Ndak cinta ka Uda lai? Tanyoan ka Ayam. Ah, den tanyoan ka Ayam dulu dih. Yam, Yam. Lai cinta juo bini den ka den lai, Yam? Ah, den tanyoan ka Ayam. Ha, kecek Ayam. Tek kotek kotek kotek. Anak ayam berkotek. Anak ayam turun sajuta. Jatuah bom mati sadoe. Manga juo acok-acok batandang tu? Acok batandang, acok lo maota, acok maota, acok lo tasabuik urang lain, acok manyabuik urang lain bagunjiang namo e. Ha, kalau acok bagunjiang, ha, ditambah lo ati ndak barasiah, penuh iri dan dengki, ha, mako nan buruak-buruak se nan bakecek-kecekan mah. Ha, tu namonyo SMS. Apo arti tu? SMS tu, ha, senang melihat orang susah dan susah melihat orang senang. Rasah se nyo mancaliak urang, ha, gapuak jawi urang. Jawinyo si nan nyo abihan, anaknyo lah kuliah ka Rengkiang, handak basikola lo lai. Uruih jawi urang, heboh juo. Ha, jawi lai tabali. Ha, makonyo ndak tagiah doh, maniayo binatang. Batanak bini urang pagi. Ha, bana karajo laki tu yah. Subuah kalam lah batanak sae bini e. Batanak bini urang tangah hari. Ha, manga sae karajo laki tu. Lah siang langkang baru ka tajarang pariuak e. Mangangkang sae di rumah. Ha, mancek rumah urang. Cek rumah lai matek. Bini babadak tapuang kanji se nyo. Pai bajalan urang hari Minggu. Karajo ka parak tu nye. Refreshing lo gai. Karitiang rambuik urang. Lah bantuak sarang tampuo nampak di den. Lujua rambuik urang. Tua bantuak ambacang dicucuik. Panjang rambuik urang. Kutu banyak, rambuik bapanjang lo. Botak urang. Kapalo colak basikek lo. Ndeh, buruak sangko bana Uda ka bini mah. Ha. Ndak elok baburuak sangko tu doh. Ha. Tu badoso juo mah. Positive thinking se lah. Kami mancaritoan perlombaan antar ibu-ibu tingkat RT ko mah. Ha. Gadang hadiahnyo. Hadiahnyo? Juara satu, dapek tropi. Ha. Juara duo, termos. Juara tigo, trompa. Cak mah. Tele je. Ah, tapi aben lah rumah tanggo ko lai. Ah, jan gilo batandang se tiok ari, jan bagunjiang juo jo tetangga. Eh, ndak bagunjiang gai doh, Da. Ha. Tu anak di rumah sabalah tu, ah, marasai kanai tangan di abaknyo. Hah? Itu nan kami caritoan, anaknyo mamakai jilbab, ditangani dek apaknyo, hah? Dipijak-pijaknyo gai. Hai, itu kurang aja apak itu mah. Lah jaleh kini dari gubernur, bupati, wali kota, ha, sadang manggiatkan pakai jilbab di ranah Minang ko. Alah amuah anaknyo mamakai jilbab, nyo tangani lo. Oh, yo ndak botak kapi itu mah. Amuah lo den tangani apak paja tu mah. Abah ko nyo tangani anaknyo makai jilbab. Anaknyo laki-laki.